ring sajeroning tata ruang désa, punika taler ring tata ruang paumahan krama ring wewidangan Désa Penglipuran. Tata ruang Désa Penglipuran sampun kaloktah kapah dados tri mandala, inggih punika utama mandala, madya mandala, miwah nista mandala. Ring kawéntenan utama mandala, ketahnyané pinaka genah suci, sakadi anggén nglaksanayang pangubaktian tur pangrastiti bakti kramané majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Selanturnyané ring madya mandala, ketahnyané pinaka pamukiman penduduk sané mabanjar selantang margi utama désa, ngadep kangin miwah sisih kauh. Raris ring nista mandala, ketahnyané pinaka sétra krama Penglipuran. Tios ring wewidangan désa, tri mandala puniki taler anggén dasar ring tata ruang paumahan kramané. Ring sajeroning paumahan krama Penglipuran kapah dados tetiga pahan. Ring ajeng umah wénten wangunan angkul-angkul miwah natah, raris ring sisi tengah kaanggén genah mapupul keluarga, tur pahan sané ungkur wénten genah toilet, genah majemuhan wiadin teba. Ring dasan paumahan krama Penglipuran puniki, makasami pateh nganggén tata ruang sakadi inucap, sané sampun kaungguhang ring adat. Lianan punika, wewangunan kramané taler kajangkepin témbok panyengker, angkul-angkul miwah telajakan témbok panyengker sané malakar saking tanah, raab malakar saking tiing. Kawéntenan tiing sané kaanggén lakaran wangunan, sakadi témbok miwah sané lianan, wantah pinaka bahan sané patut kaanggén, mawinan Désa Inucap kaiterin antuk alas tiing Désa Penglipuran. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, sesolahan drama tari tradisional Bali inggih punika tari kecak sampun katah kasolahan ring wewidangan ring Bali. Pamekasnyané dangan kapanggih ring Gianyar, sesolahan inucap daat ngedautin manah wisatawan lokal miwah mancanegara. Sesolahan kecak, ketahnyané kamargiang ring galah wengi, antuk nyarengang pragina lanang. Sesolahan puniki mawit saking dresta kuno, sané ketah kabaos Sang Hyang, sané matetujon nyomya sakancan buta kala. Pragina sesolahan kecak nyarengang akéh pragina lanang, sané malinggih malingker, tur nyuarang suaran cak. Sesolahan kecak ketahnyané nyeritayang indik crita Ramayana, utamannyané ritatkala Sita kaculik olih Rawana, tur pangupaya antuk nyelametang Déwi Sita olih Rama sané kawantu Hanoman. Tios pinaka pangupaya panglestarian seni budaya Bali, sesolahan kecak taler sida nincapang perekonomian krama miwah mungkah selah pakaryan majeng krama antuk manggih kahanan ekonomi sané kreatif. Kecak sida kapanggih ring sawatara wewidangan ring Bali, sané sampun sida nyokong pangrauh wisatawan ka Bali, sapisanan pinaka pahan utsaha nyukertanin seniman tari Bali. Dewi Suarini, Bali TV. Indik unteng pamargin bebayuhan, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané. Bebayuhan wrasavikalpa, langsung personilipun batu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Dia percaya diri kalau senyumnya ya ada yang kuning-kuning, ada segala macam. Sekali lagi saya bilang, pencabutan bukan adalah solusi. Pasien-pasien dengan support suami, support anak-anaknya, menantunya, cucu-cucunya itu luar biasa. Sakit yang terkontrol kita tidak sebut sebagai sakit. Sehat pada usia lanjut dilihat dari Saksikan Harmoni Bali setiap Minggu pukul 16 WITA, hanya di Bali TV. Maksudnya bagaimana dia bisa mengurus bagaimana dia malu, yén sujatiné ada di luhé, terus terang beli. Beli yang sapangadi, tresnan beli nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabute di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, upacara bebayuhan Wraspati Kalpa kalaksanayang ring Griya Giri Sari Uma Ngenjung, Desa Angantaka, Kabupaten Badung. Upacara inucap pinaka silih tunggil dresta Hindu Bali ring sajeroning ngwaliang melik utawi mresihang sekacan mala majeng i manusa kakawitin saking mobot utawi salami nglintangin kauripan. Upacara puniki mautama ring sajeroning pahan kauripan anake alit, anutin etimologis bebayuhan mawit saking kruna bayu utawi bayah, sane mateges naur. Ring pamargi upacara puniki mabayuh maunteng pinaka pangupaya antuk naur utang spiritual majeng catur sanak pinaka nyama sane nyarengang embas, luire getih, lamas, yenyom miwah ari-ari, utawi taler kabaos catur pat utawi kanda pat. Tetujonnyane antuk nyomya sakancaning mala, utawi kahanan kaon sane kabaos sukerta sakadi kembar bunjing, apit pancoran miwah sane madue pinget ring genah sane nenten sakadi ketahnyane. Taler anutin pangruhan ring pedalangan utawi tradisional Bali, wenten dasan soroh sukerta sane patut kataur malarapan pamargin upacara puniki. Silih tunggil ceciren khusus ring upacara inucap, inggih punika bebayuhan mabayuh otonan Wraspati Kalpa, sane kamargiang anutin galah pelekadan, bebayuhan Wraspati Kalpa antuk mresihang satrupa, saha nangiang karahayuan majeng angga anake alit. Apapun utang-utang itu harus dibayar. Dan nanti kita juga akan mengenal, tidak umum kita kenal ialah bayuh karakter. Yaitu dari ini, dari apa, informasi Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi menyebutkan beliau mengkategorikan ada dua jenis bayuh untuk bayi, yaitu bayuh fisik dan bayuh karakter. Kalau bayuh fisik lebih cenderung kepada hari lahir sang bayi, sedangkan bayuh karakter yaitu mencari hari pusat atau ketika pisahnya tali pusar yang masih nyangkut di anak. Nah, hari itulah yang diidentikan dengan bayuh karakter itu. Makanya dari sana akan muncul karakter-karakter seorang anak ini. Tergantung hari kapan tali pusar itu lepas dari cabang bayi itu. Dane ngawewehin anutin baos Ida Betara Lebar, Ida Resi Sempidi, wenten kalih soroh bayuh sane kamargiang sang anak alit, inggih punika bayuh fisik sane mapaiketan sareng galah embasnyane, miwah bayuh karakter utawi kepus pungset. Indike punika katureksain dahat mawasana ring sajeroning pawentukan karakter sang anak alit ring galah pungkuran. Upacara mabayuh Wraspati Kalpa nenten wantah maderbe tetuek spiritual majeng keluarga sane ngamargiang, nanging taler pinaka cihna panglestarian budaya miwah spiritualitas Hindu Bali. Kramane pracaya, ring sajeroning utang spiritual sane sampun kabayuhin, pacang sida mungkah pamargi majeng sang anak alit ring sajeroning nglintangin kauripan, inggihan fisik wiadin rohani ring galah pungkuran. Malarapan upacara inucap, kaaptiang sang anak alit sida kaicen kaslametan tur maning karahayuan. Lianan punika, pamargi inucap pinaka jalaran ring sajeroning ngelingang makasami krama Bali, indik membuatnyane kahanan sane imbang pantaraning skala niskala, ngawit saking kauripan sang anak alit. Hendra, Bali TV. Indik nglestariang karya Maligia Punggel, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamirsa, panyiuan umat Hindu Kota Denpasar tur saking kabupaten tiosan ngosekin wewidangan Puri Agung Jero Kuta ring sajeroning ngrauhin puncak karya Angasti Puja Atma Wedana Maligia Punggel, sane pinaka tetamian leluhur nguni sane patut ngraksa miwah kalestariang. Yadiastun saba deres, para umat kapanggih kantun gegiras tur uleng ring sajeroning ngamiletin samian edan upacara. Karya inucap pinaka tetamian leluhur sane patut ngraksa tur maning kalestariang. Tios sida nincapang prakanti spiritual majeng leluhur, yadnya puniki taler pinaka cihna bakti, sapisanan nyihnayang karahayuan sosial ring tengahing kramane. Karya puniki kamiletin satak 23 pamilet. Tetujon upacara inucap antuk manunggaling atma sareng Brahman. Upacara Maligia Punggel rumasuk utamaning utama sane ketah kalaksanayang ring wewidangan puri. Manggala prawartaka, I Gusti Ngurah Bagus Manuraditya ngaptiang, malarapan pamargin karya puniki sida ngwetuang karahayuan pantaraning krama. Oke, Maligia Punggel niki merupakan makna. Makna di mana Atman bernyatu dengan Brahman. Memunggel, Maligia Punggel tingkatan-tingkatan ada beberapa tingkatan. Maligia Punggel, Maligia Utama, Maligia Lajur. Kalau di puri kita tetap menggunakan memunggel, yaitu tingkatan para-para puri. Itu pada umumnya. Dengan ini harapan terciptanya keharmonisan, terutama kepada masyarakat, kepada khalayak ramai, luas, kepada masyarakat, saudara-saudara kita di sini tentunya yang utama adalah khususnya di desa dan Kota Denpasar pada umumnya. Oke, jika terjadi hujan pada saat upacara besar, itu merupakan suatu berkah. Oke, suatu berkah. Kita mengucapkan terima kasih kepada beliau karena memberkahi hujan. Niki mulai kita yang namanya di mulat sarira. Oke, kita diberikan berkah, berkah hujan. Berkah itu merupakan doa bagi kita semua demi kelancaran acara. Puncak karya sane kalaksanayang sampun ngawit galah semeng, antuk ngamargiang mapurwa daksina. Sadurungnyane taler sampun kamargiang eedan upacara ngangget don bingin miwah mapeet ngiterin wewidangan desa. Andika, Bali TV. Indik budaya ring pariwisata mangda kawatesin, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong lén. Oh, aké ngerti, bé. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli. Awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené betakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, ketemu lah aku, Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Bawayan cai di ruhé matajen matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing ngidang awak kenjang, sing ngidang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngama, awaké né ceramah, jadi presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, bé. Kéné, kéné, né awaké makatang, awaké bé majati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé wayan-wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Né sing ya pijetan awaké jalan, Beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, né madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, basah beli lo. Memelan né. Memelan, jangan ganti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Né, né di HP né nak ada, Beli. Nak liu khasiatné né, beli gati nak nganggon. Minyak ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné né. Nih, panaké ja. Nyaké sing nakonang panaké, awaké sing ketakonang. Jani awaké bé séhat. Jani awaké mesti Nyai di kamar, Nyai. Méh, aku sing nyak. Sing nyak, Nyai. Awaké bé seger kakalé, Nyai. Oh, beli. Oh. Baik. Jaga bainé, jaga duéné, mangda enteg, setata ajeg, moksatang jagat kita, jaga Baliné. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha setri, nah, ngeten ya. Ané katwa eka twa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Pamiarsa, Pulau Bali sampun kaloktah dukir riin pinaka destinasi wisata antuk kaluihan alam tur budayanyane. Nanging ring tengahing panglimbak pariwisata, kahanan sakadi komersialisasi budaya nenten sida katepasin. Sajebaning sida ngawetesin mangdane nenten ngusak semertin budaya inucap. Panglimbakan sektor pariwisata nglimbak ageng ring Bali, sane mawasana ngembasang kahanan komersialisasi utawi komodifikasi budaya. Tradisi miwah seni tradisional kauwah dados produk komersial ring sajeroning nagingin pabuat tur pangaptin para wisatawan, silih tunggilnyane ring seni pertunjukan. Sesolahan pingit duke riin sane wantah kasolahang ritatkala upacara adat, rauhe mangkin akeh kasolahang ring panggung-panggung hiburan sakadi hotel utawi restoran sane katujuang majeng wisatawan. Punika taler kerajinan tangan, piranti-piranti pingit, rauhe mangkin kaproduksi masal dados souvenir. Manut Guru Besar miwah dosen Sastra Budaya tur Pariwisata Universitas Udayana, Profesor I Nyoman Darma Putra, komodifikasi budaya katah mamargi, nanging patut kaselehin watesnyane. Munggah ring Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan utawi Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017, saha Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, inggih punika Perda Nomor 4 Tahun 2020, sane ngunggahang indik budaya nenten wantah kasayubin nanging taler kawigunayang ring sajeroning pabuat krama miwah negara. Artosnyane, budaya sida kalimbakang antuk nincapang kasukertan kramane. Pamekas krama Bali, kaaptiang sida nincapang kawagedan angga ring sajeroning masaih tur molihang kawigunan ekonomi saking industri pariwisata Bali. Kembangnya pariwisata Bali memang banyak unsur kehidupan sosial budaya manusia mengalami proses baru yang oleh awam disebut komersialisasi. Sebetulnya itu hal yang wajar saja sepanjang bisa dikontrol dengan baik. Di dalam kajian ilmu kajian budaya, bukan komersialisasi yang digunakan, tetapi komodifikasi. Jadi komodifikasi itu sebetulnya memang merawat apa yang ada dan memanfaatkan nilai gunanya. Kalau kita lihat sekarang Undang-Undang Pemajuan Kebudayaan dan juga Perda Pemajuan Kebudayaan Bali, untuk kebudayaan itu tidak hanya dilindungi, tidak hanya dikembangkan, tetapi juga boleh dimanfaatkan. Ya, masyarakat Bali secara umum tetap harus meningkatkan kemampuan sebagai sumber daya manusia sehingga bisa bersaing, dapat menikmati manfaat ekonomi pariwisata. Kita tidak bisa memblame orang lain yang merebut ladang kita, tapi kita harus menunjukkan kemampuan kita. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengi mangkin, ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, Santi, Santi Om.